Terus Muhammadiyah, bahkan sebelum Muhammadiyah berdiri, ibu-ibu, bapak-bapak, Kiai Ahmad Dahlan itu sudah berupaya untuk membumikan ajaran Islam di Indonesia. Apalagi umat Islam ketika itu di masa-masa yang sulit pendidikannya, sulit ekonominya dalam keadaan penjajahan Hindia Belanda yang ratusan tahun, lebih dari 300 tahun mungkin. Dan Kiai Ahmad Dahlan maupun Muhammadiyah tujuannya utama tiada lain adalah membumikan ajaran Islam sesuai zamannya. Karena ada prinsip yang mungkin kita sudah mengetahui semuanya, al-Islamu sholihun likulli zamanin wa makanin. Islam niku sesuai kalian zamanipun, sesuai kalian napa tempatipun. Islam berkembang pesat di Eropa, di India, di Pakistan, di Indonesia, dari Merauke sampai Maroko, Merauke Papua sampai Maroko di Afrika. Islam akan berkembang sesuai tempat dan zaman. Sesuai tempat dan zaman. Sebagai contoh, Islam di tanah Jawa berkembangnya menyesuaikan dengan kultur yang ada di Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Ingkang satu kinurmatan Ustadz Rofi SPD, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kajian Ahad pagi ingkang tansah dar kinurmatan rahimakumullah. Kanthi tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hangayomi lampah panjenengan dalasan kula satemah saged kempal manunggal wonten majelis menika kanthi winantu wonten ing karaharjan. Shalawat salam mugi katetepaken dumateng uswah kasanah baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, dumateng tabi'ut tabi'in, lan mugi-mugi lumuntur saha lumintir dumateng panjenengan dalasan kula. Amin amin Allahumma amin. Bapak, ibu-ibu jamaah kajian Ahad enjang rahimakumullah, adicara pengaosan wonten ing enjang menika ingkang sepindah pambuka, ingkang angka kalih kajian, ingkang angka 3 sesi tanya jawab, ingkang angka sekawan penutup. Semoga marwakani adicara pengaosan wonten ing enjang menika kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang angka kalih pengaosan katur panjenenganipun Ustadz Rofi'i sarjana pendidikan, wekdal sapanginan kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dumateng pimpinan cabang Muhammadiyah Kranggan ingkang kula hormati,
sedaya ortumipun ingkang kula hormati ugi takmir Masjid Ar-Rahmah Keranggan ingkang kula hormati lan dhateng sedaya para ibu-ibu jamaah, ibu-ibu lan bapak-bapak jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang sinaket ing manah ingkang mugi-mugi kita sedaya dipun paringi rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin semoga kula lan panjenengan sedaya ngujahaken raos syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang alhamdulillah wonten ing wekdal enjang ingkang minulya punika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal kanthi pinayungan ing Pangeran kanthi pinaringan ginanjar wilujeng widodo lestari nir ing sambikala waget pepanggihan waget silaturahim wonten ing masjid menika kanthi niat thalabul ilmi, kanthi niat kula lan panjenengan sedaya badhe pados ngelmu agami. Mugi-mugi rawuhipun kula lan panjenengan sedaya wonten ing pengaosan Ahad pagi punika dados sababiah kula lan panjenengan sedaya dipun paringi pangapunten dhateng dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Awit dipun ngendikaaken dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang menika dipun sebataken dening Imam Suyuti wonten ing kitab Lubabul Hadis dipun ngendikaaken manintaqala ayyata 'allama ilman ghufira lahu qabla ayyahtuwa. Sinten tiyang ingkang pindah tumuju wonten ing papan panggenan boten sanes niatipun inggih menika badhe pados ilmu, pindah saking dalemipun kita sedaya piyambak-piyambak tumuju wonten ing masjid menika wonten ing papan panggenan boten sanes niatipun inggih menika pados ilmu dipun ngendikaaken hufira lahu qabla ayyahtuwa, mongko di ngapura dosane nalikanipun saderengipun piyambakipun menyat. Nggih, kita sedaya sampun gadahi krentek niat dinten Ahad dinten menika sampun niat kula lan panjenengan sedaya tindak wonten ing papan panggenan menika kagem ngaos pados ilmu ingkang bermanfaat. Fa insyaallah mugi-mugi dosa kula lan panjenengan sedaya sampun dipun gogrogaken dening Allah Subhanahu wa taala nalikanipun saderenge menyat kala wau. Nggih, alhamdulillah insyaallah nggih. Shalawat wassalam mugi tansah katur wonten ngarsanipun junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya, keluarga kita sedaya, keturunanipun kita sedaya dipun dadosaken umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaatipun bijang wonten ing fi yaumil qiyamah dipun paringi kabegjan wonten ing donya dumugi wonten ing akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, wonten ing enjang menika ngaosipun kula lan panjenengan sedaya nyinaoni babagan sejarah ibu-ibu bapak-bapak. Awit dipun ngendikaken dening Bung Karno jas merah, jangan sesekali melupakan sejarah. Semanten ugi kula lan panjenengan sedaya anggenipun gesang ampun ngantos nglalekaken sejarah. Nggih, dipun ngendikaken dening para winasis wonten ing Jawi, ting Jawa dipun ngendikaken eling lan waspada. Eling menika salah satu galipun tegesipun inggih menika eling marang sangkan paraning dumadi. Kita ingat kita ini anake sapa, mbahne sapa, buyute sapa, canggahe sapa, yang pernah berjuang untuk hidup kita itu siapa, yang pernah berjasa dalam perjuangan hidup kita itu siapa, yang pernah berjasa dalam mewujudkan cita-cita kita itu
siapa, sehingga kita jauh dari ungkapan koro lali karo lanjarane, kacang lupa dengan kulitnya. Biyen digula wentah ora karang-karuan, basan wis dadi wong glewangake sing gula wentah. Wei ati ngerogoh rempel tur nggih ngerogoh jantung barang. Nah ini kita semuanya belajar sejarah, nggih. Dipun ngendikaken para ustadz kita sedaya nginaoni babakan sejarah orang soleh bisa mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pramila sejarah ingkang kula aturaken wonten ing wekdal punika dalam waktu yang relatif singkat, mungkin dugi jaminan Pak niki 7 nggih. Nggih. Lokasi telat rampungnya tepat to biasanya ngene. Oke. Jamaah rahimakumullah, wonten sedoso perkawis ingkang kita sedaya nikmati saat menika. Nggih, ingkang miturut sejarah. Berdasarkan sejarah ini adalah jasa dari Kiai Ahmad Dahlan dan Muhammadiyah di awal-awal. Mugi-mugi panjenengan sedaya mangkeh jawabipun oh ngono ngoten nggih. Nek pun oh ngono, olah jebul kok kaya ngono, berarti jenengan pun mudeng nggih. Jamaah rahimakumullah. Niki materi kula damel ngangge AI, tak diketik ngangge AI dados desainnya nggih ciri khas AI nggih. Dados Muhammadiyah, bahkan sebelum Muhammadiyah berdiri, ibu-ibu, bapak-bapak, Kiai Ahmad Dahlan itu sudah berupaya untuk membumikan ajaran Islam di Indonesia. Apalagi umat Islam ketika itu di masa-masa yang sulit pendidikannya, sulit ekonominya dalam keadaan penjajahan Hindia Belanda yang ratusan tahun, lebih dari 300 tahun mungkin nggih. Dan Kiai Ahmad Dahlan maupun Muhammadiyah tujuannya utama tiada lain adalah membumikan ajaran Islam sesuai zamannya. Karena ada prinsip yang mungkin kita sudah mengetahui semuanya, al-Islamu sholihun likulli zamanin wa makanin. Islam niku sesuai kalian zamanipun, sesuai kalian napa tempatipun. Islam berkembang pesat di Eropa, di India, di Pakistan, di Indonesia, dari Merauke sampai Maroko. Merauke Papua sampai Maroko di Afrika, Islam akan berkembang sesuai tempat dan zaman. Sesuai tempat dan zaman. Sebagai contoh, Islam di tanah Jawa berkembangnya menyesuaikan dengan kultur yang ada di Jawa. Maka di dalam sejarah Islam sejarah Islam disampaikan oleh Pak Kiai Tafsir, Ketua PWN, disampaikan bahwa ketika Sultan Agung, ketika para wali songo menyebar agama Islam di Indonesia, ketika awal menyebarkan agama Islam, mereka semua para wali songo, para ulama yang pertama-tama datang ke Indonesia, mereka sudah memberikan pernyataan, kami akan mengislamkan tanah Jawa. Sehingga menurut sejarah, Islam di tanah Jawa ini bukan hanya disebarkan oleh para kiai, bukan oleh para penceramah, dai, mubalik, boten, tetapi dikembangkan melalui pendekatan kekuasaan, yaitu dengan para raja yang tadinya beragama selain Islam, Hindu atau Buddha, kemudian tertarik dengan agama Islam. Setelah itu kesultanan atau kerajaan diubah namanya menjadi kesultanan, sehingga rajanya memeluk agama Islam, maka prajuritnya beragama
Islam, rakyatnya beragama Islam betul, beragama Islam. Maka dibuatlah nggih, dados di kados ngeten Bu. Niki ingkang kula lan panjenengan kedah mangertosi. Misale panjenengan dipun paringi unjukan kopi ngagem cangkir. Lajeng jenengan boten remen kalih kopi. Pertanyaan kula, kopi ini sing diguwak, cangkire dasai diisi teh napa? Napa toya petak, napa dipecah diguwak sak gelase? Bu? Pripun Bu? Jenengan diparing unjukan. Nggo cangkire apike ora karang-karuan. Wah nyong ora seneng kopi, guwak sak gelase. Napa cukup diguwak kopine dasae yo gantos unjukan ingkang panjenengan remeni. Sing pundi pilihane? Kopine nggih dibuang, diganti teh, es teh napa poci napa leres ngeten. Begitupun para ulama zaman dulu ketika di Indonesia, Indonesia itu sudah berkembang budaya yang luar biasa, maka budayanya tidak serta-merta dihilangkan, tapi diganti dengan ajaran Islam. Mirip dengan dulu zaman jahiliyah, ketika orang naik haji, ibadah haji, tawafnya pripun? Dalam keadaan telanjang. Dalam keadaan apa? Telanjang. Pertanyaan itu, tawafnya dihapus, napa tawafnya masih digunakan, diganti? Paham nggih? Disitulah maka berkembang di berbagai negara Islam itu sesuai dengan budaya yang ada di tempat tersebut. Bahkan saking dene nggih, napa di awal-awal berdirinya Muhammadiyah atau Kiai Ahmad Dahlan mempelopori ini sampai dianggap aneh. Niki kula aja menyampaikan kira-kira 10 Pak. Mugi-mugi cekap wekdalipun. Keranten kula prihatin jarang sekali para mubalik sing ingkang membahas gegayutan sejarah. Nggih, padahal sejarah niku penting disampaikan. Jamaah rahimakumullah, Muhammadiyah gerakannya sesuai dengan ajaran Al-Qur'an dan As-Sunnah, ya. Sesuai dengan Al-Qur'an dan As-Sunnah, tetapi tetap berpedoman pada Quran dan hadis dan dengan menggunakan logika, menggunakan akal sehat. Maka dari awal dugi sakniki Muhammadiyah biasa dianggap wong kafir, biasa dianggap Kristen alus. Mireng Kristen alus mergo senenge gawe rumah sakit. Nah, nanti saya sampaikan kok disebut Kristen alus, nanti saya sampaikan. Dianggap ngawur, dianggap ngowahi adat, dianggap bid'ah, dianggap nyeleneh, dianggap kemajon, mergane gerakan Islam jadi arani kemajon, dianggap boten nyunah lan sak piturutipun. Nggih. Jenengan ampun kaget Pak Bu. Zaman dulu ampun dibayangkan kados zaman sakniki, nggih. Zaman riyen 1912 maupun sebelumnya, nggih, dalam membumikan ajaran Islam, Kiai Ahmad Dahlan niku dibencet mun amben dinten, mboten namung dibencet, langgare nggih dirubuhke, dincim arak dipateni, nggih. Bahkan dikucilkan di kampungnya sendiri sampun biasa. Karena tantangan kita di dalam berdakwah, nek boten enten paite, boten enten asin, boten enten kecut, boten enten asem, onone legi terus malah dadi penyakit gula to Bu nggih. Ya sama dengan kita berjuang dalam medan dakwah niki nek datar saja nggih boten enten napa nggih, boten enten variasi. Maka kados permen nano-nano, manis, asin, asam, rame rasanya. Nah, ini jamaah rahimakumullah. Nggih. Jadi kembali ke Quran Sunnah tetapi juga pakai akal sehat. Lah,
Yang akal sehat ini bagi sebagian orang mungkin boten sesuai. Miderek Profesor Sairozi, ketua PDM Semarang, ada sejarah unik Pak. Wekdal semanten Presiden Soekarno, Pak Soekarno itu mau menikah dengan salah satu perempuan, dan perempuan ini putranipun Haji Omar Said Cokro Aminoto. Ingkang badhe ngijabaken, ingkang badhe napa nikahaken niki kiai zaman riyin. Kiyaine boten wantun, boten wani, boten purun nikahaken Presiden Soekarno. Mergo napa Presiden Soekarno nganggih pakaiane wong kafir. Nganggih jas, nganggih dasi, peci, celana panjang niku zaman riyin dianggap pakaiane wong kafir, Bu. Cobi. Masalah jas ngeten niki lho. Jas nganggih dasi niku dianggap pakaiane napa? Wong kafir. Cobi bayangaken. Zaman semanten mawon jas kalih jas, dasi, celana panjang nipit dianggap pakaiane wong kafir, Pak. Sampai-sampai pengulune enggak mau menikahkan. Akhirnya mencari pengulu yang pemikirannya maju. Akhirnya Presiden Soekarno menikah lagi, gitu ya. Nah, nopo mawon 10 enten pinten iki, Bu? Pinten? 10 poe jenengan kudu apal niki. Men apal ceritake kalih putune nggih. Bu. Ki le mau mbahke uti ki ngaji. Jebule ngoten nggih. Nggih. Yang pertama, injih menika evolusi. Evolusi niku perubahan sosial, perubahan yang berlangsung dalam waktu yang sangat lama. Yaitu evolusi penentuan arah kiblat di Indonesia. Bapak-bapak mbok pilih tasih kemutan zaman riyen nek salat niku marep kiblat napa marep ngulon? Ngulon. Leres nggih? Dari Islam pertama kali masuk di Indonesia sampai kemudian tahun 1900 atau sebelum 900 menjelang akhir 1900 menjelang tahun 1900 itu orang Indonesia wabil khusus di tanah Jawa nek salat majeng pundi? Ngulon. Kenapa? Ya karena ketika itu belum ada ilmu hisab, belum ada ilmu matematika, boten enten penggaris, boten enten penggaris atau alat-alat untuk hisab, untuk menghitung arah kiblat. Tapi luar biasanya ulama di tanah Jawa itu lumayan, boten lumayan gandem. Kok bisa menentukan arahnya ngulon, ngetan, ngalor ngidul. Zaman riyen salate marep ngulon, lajeng Kiai Ahmad Dahlan kemudian berupaya, niki ceritanya ngeten, Kiai Ahmad Dahlan kan seorang yang luar biasa. Beliau naik haji di usia 15 tahun, bayangkan. Nek teng Kranggan niki gangsal 12 tahun, Yusuf gangsal 12 tahun kelas pinten, Bu? 3 SMP pun pinter bahasa Arab, mun naik haji mboten numpak pesawat lho zaman ini. Numpak kapal beserta orang-orang ketika itu. Dan Kiai Dahlan kemudian pulang belajar ilmu hisab, ilmu hitung, sampai-sampai Kiai Dahlan bisa menentukan arah kiblat. Suatu hari beliau, karena beliau sebagai pedagang batik, berdagang di daerah Wonokromo, Bantul. Ketika sholat duhur atau asar di Timriko, Kiai Dahlan kemudian menggunakan kompas. Dihitung lho, oh iki salate pancen marep ngulon. Padahal arah kiblat harus ngences sekedik ke kanan dari arah napa? Barat. Akhirnya dihitung betul. Waduh. Kondur ting kampung Kauman, beliau ngukur di langgar beliau sendiri. Langgar kidul diukur. Oh pancen iya nggih. Berarti kurangnya sedang. Beliau akhirnya menemui ulama-ulama di sekitar Jogja, sampai beliau menemui Syekh Jamil Jambek di Bukit Tinggi, menemui ulama-ulama yang lain, leres boten. Akhirnya dihitung, oh iya ternyata
Ternyata ki salate jan marep ngulon tenan, boten marep Ka'bah tapi marep benua Afrika. Dijelaskan, terjadi geger geden ting kampung Kauman. Geger Bu, Pak. Jadi gegernya bukan dari Kiai Dahlan, enten santri Kiai Ahmad Dahlan yang mengetahui hitungan tersebut, dan Kiai Dahlan hanya meluruskan di langgar beliau. Lah karena santrinya kan si Nom, nek Nom bocah Nom niku biasane kan kados Pak Ganjar Pranowo niku sat das-des tas-tes. Nek iso benjut tenan dengkule Bu, nggih. Iso digajul tenan. Akhirnya santri-santri yang kecil-kecil yang masih remaja niku jam 2 kurang lebih ya, di atas jam 12 malam dondelik umpet-umpetan mlebet ing masjid gede, digarisi, dijejegake, geger ting kampung Kauman. Nggih. Siapa yang ngubah? Sopo sing wis wani ngubah masjid ngarso dalem masjid gede? Sopo sing wani kaya ngene iki? Mesti murid Dahlan nggih. Kiai Dahlan disidang, murid-muridnya dihadirkan. Dan ternyata betul salah satu santrinya yang gambar napa? Arah kiblat, tapi jenengan tindak ting Jogja, ting masjid gede Kauman. Oh, jebule kiblat. Wah, inilah sejarah. Nggih. Ternyata yang mengubah arah kiblat di masjid gede, sing nulis, sing gambari arah kiblat sing jejeg niku ponakane Menteri Agama Kraton Penghulu, Kanjeng Raden Tumenggung Khalid Kamaluddiningrat. Nek tem jamane nek Penghulu niku Menteri Agama Bu. Nek tem mriki Penghulu napa? Sok nikahke, mboten nek zaman riyen Penghulu niku Menteri Agama Kraton Jogja. Lah, enten Penghulu mangke enten ketip, nggih. Enten ketip-ketip termasuk Kiai Dahlan bagian dari ketip di Kraton Jogja. Tapi Kiai Ahmad Dahlan niku Jawa nih Pak Suwanta. Kiai Dahlan itu luar biasa filosofinya, nggih. Jadi beliau luar biasa ini. Berpikirannya maju. Nah, tapi zaman riyen nggih, cobi jenengan nek ningali tenggen gambare nggih. Preso Kraton Jogja titik 0 km ngajeng BI perempatan Gondomanan naminipun Gedung Agung nggih. 0 km niku nek ditarik ke utara pas ngalor ngetan ngulon kalih ngidul. Dados zaman riyen ingkang dados acuan adalah masjid gede niki, masjid gede nggih, yang dijadikan acuan masjid gede. Masjid gede Kauman. Salatnya marep pundi wau? Ngulon kabeh. Itu tertanam dari zaman dahulu sampai dengan sebelum Kiai Dahlan menghitung arah kiblat. Sehingga sampai-sampai orang Islam di tanah Jawa ketika dibawa pemerintah Hindia Belanda ke Suriname, nggak tahu Suriname? Suriname itu di benua Amerika. Zaman Indonesia timriki Indonesia di sini ini. Salate marep ngulon niki Indonesia Bu nggih, niki Indonesia. Nek marep ngulon berarti majeng pundi? Afrika. Kedahe nek menuju ke arah kiblat niku sing saya kasih tanda hitam. Saged dipirsani nggih. Yuk tiang Islam sing tenggen Suriname salate marep ngulon, menghadapnya bukan ke Ka'bah di sini tapi menghadap Samudra Atlantik. Paham niki? Bertahun-tahun boten enten sing iso ngatasi. Nggih, iki salate kok marep ngulon, karena sudah bersikuku wiwit biyen ki nek salat yo marep ngulon jarine Mbah Ninyo dan seterusnya. Karena marep ngulon, yuk marep ngulon tenan. Bertahun-tahun, puluhan tahun, nggih. Kemudian sampai di negari ulama-ulama dari negara-negara di berbagai belahan dunia mboten mempan. Akhirnya niki sing ingkang cerita Pak
Kiai Saifuddin, Pak Ustadz Saifuddin. Jadi akhirnya organisasi Islam OKI atau apa menghubungi pemerintah Indonesia kemudian oh iya ning Suriname ki wong Jawa ya sing ngandani ya kudu wong Jawa, sing ngandani kok wong Arab wedi kabeh. Akhirnya singkat cerita ada salah satu ulama dari Kampung Kauman, ulama Muhammadiyah dibawa ke Suriname dan beliau berhasil membuat pemikiran baru bagi orang-orang di sekitar situ, sehingga ada yang sholatnya menghadap kiblat, ada yang masih sholatnya marep ngulon sampai sekarang. Masjidnya enten muni kalih Bu, enten sing majeng ngulon, enten sing majeng kiblat. Nggih, sakniki tak taken napa kula lan panjenengan saya mikir sakniki, masjid pundi sakniki sing ajeng dibangun boten minta tolong kepada Kementerian Agama untuk diukur arah kiblat pundi? Enten boten. Nek ajeng mau membuat masjid diukur dulu gak arah kiblatnya? Diukur dulu sekarang. Maka dulu Kiai Ahmad Dahlan ngantek di napa nggih sampai langgar beliau dirobohkan, direwangi, dirobohke kalih orang Islam sendiri, bahkan dicap sebagai kiai kafir. Wis diunek-unekke kafir, sesat, menyesatkan, langgare dobong, dimbrukke sampai habis beliau tidak punya apa-apa, hampir mutung beliau. Wis nek ngono wis ora digunakake. Aku ning Kampung Kauman ora digunakake, mending tak hijrah wae. Akhirnya beliau hampir putus asa, diparani kalih sedereke, kalih Mbak Yuni, wis Dahlan, tetep ning Kampung Kauman. Umat kudu dicerahke, aja mutung Dahlan kowe. Bali langgar ambruk rusak tak gaweke. Akhirnya sampai Kampung Kauman, garwane memberikan emasnya, perhiasan, semua harta-hartanya, kita bangun lagi langgarnya, dan sampai sekarang niki langgarnya langgar Kidul Kiai Dahlan. Sampun nate mriko Bu? Kala-kala mriko apa? Rantinge ngen kula sampun mriko nggih. Ziarah teng Nyai Walidah, ziarah king Kiai Ahmad Dahlan, tapi ziarah sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Paham niki? Pertama napa? Arah kiblat. Butuh berapa tahun dari arah kiblat dulu dikuyo-kuyo, penentuan arah kiblat dikuyo-kuyo, sampai dengan saat ini hampir semua umat Islam mau membuat masjid sudah mengukur arah kiblat oleh Kementerian Agama, bahkan digunakan oleh negara. Dalam hal ini Kementerian Agama berapa tahun Bu? 100 tahun lebih. Biyen dibencet, dunek-unek ke kiai kafir, kiai bid'ah dan seterusnya. Tapi sekarang semua sudah menggunakan. Nggih rumusnya ngeten, perubahan sosial itu pasti akan terjadi. Nggih, enggak akan kita bisa menolak, Bu. Sama seperti zaman beberapa tahun lalu enten Gojek, enten Grab, ojek online. Nggih napa mboten? Do demo ojek pangkalan sing tengen patok Ngadirjo, Pertelon Ngadirjo, pasar demo. Pokoke ora setuju. Tapi sak demone nggawa wong jutaan. Perubahan sosial bergulir, mesti berubah. Sakniki persis karo lagune Qasidahan. Tahun 2000 kerja serba mesin, leres. Berjalan berlari menggunakan mesin. Manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Berarti mesin ini ku HP, makan kalau minum tinggal WA, Grab, gitu betul. Arak turu koncone mesin. Gitu. Nah ini ku tahun 2000 dibuat oleh seorang ulama dari Semarang, gitu, sebagai gambaran. Ini pasti bergulir Pak Bu, lambat laun pasti akan diterima. Inilah kaidahnya perubahan sosial.
Maka kita harus tadi menyesuaikan likul al-Islamu sholihun likuli zamanin wa makanin. Maka Pak Kiai Tafsir, ketua PWM pernah bercerita, kenapa agama Kristen di Eropa kok sampai maju pesat? Nggih mboten? Ting Inggris, Amerika, ting pundi melih di benua Eropa, kathah Kristene napa kathah Islame? Kristene, padahal agama Kristen Nasrani lahir ting pundi? Palestina. Kenapa bisa maju pesat? Karena agama Kristen menyesuaikan budaya ting mriko. Kenapa Islam di Andalusia bisa rontok? Karena Islam di Andalusia tidak bisa menyesuaikan kebudayaan cara budaya di Eropa. Begitu, oke? Nah, inilah yang kedua, Bu. Pertama napa mau arah kiblat. Ingkang kaping kalih, yang kedua adalah sholat Id di tanah lapang, bukan di lapangan, tapi di putih tanah lapang. Tak ulangi, ini belum saya edit nih. Sholat Id di tanah lapang. Niku teng Indonesia ingkang gagas pertama sinten? Kiai Dahlan. Pripun reaksi masyarakat zaman semanten? Poyo ira karang-karuan. Masjid digelar sakake arak milih sing di masjid. Kok dadak kaya wong legan golek momongan gelari kloso barang nang tengah lapangan. Umpaan temen ngeten. Poyo ira karang-karuan. Bahkan di PCM Ngadirjo dulu ketika ada sholat Idul Fitri pertama-tama di Ngadirjo, itu hanya dihadiri 20 orang, dipoyoi. Oh, sakmono tok kuwi. DC ra karang-karuan. Sekarang bagaimana? Sudah menjadi tradisi di seluruh Indonesia. Nggih. Sudah menjadi tradisi. Di halaman terminal neting Ngadirjo nggih. Halaman terminal, di lapangan, halaman sekolah itu sudah sangat menjamur sekarang. Bahkan anak-anak muda generasi Z, Gen Z sekarang nek ajeng sholat Idul Fitri, para perantau ki milih sholat idnya di mana? Tanah lapang karo nganyari motor. Ada sensasi sendiri, Pak, Bu. Maka panitia-panitia sholat Idul Fitri niku ngambil tempat harus monumental, harus strategis, karena akan menjadi destinasi wisata. Dan perlu panjenengan mangertosi nggih, berdasarkan hitungan sementara, bukan masalah Piala Dunia nih, tapi hitungan sementara prediksi tentang Idul Fitri 2026 tahun ini sama boten kali pemerintah. Boto Idul Fitri ini sami boten? Beda. Tahun 2027 beda. 2028 beda. 2029 beda. 2030 gek wae bareng, Bu. Tapi santai mau nek bodo oke kancane, Pak. Nggih. Mergo pemahamane kan nek bodo, nek poso nyong arak melu sing paling keri, nek bodo melu sing paling dhisik oke kancane, ampun khawatir nggih. Nah, inilah kepeloporan Muhammadiyah. Kemudian yang ketiga, zaman riyin nggih, kalau Idul Fitri ucapannya pripun? Sugeng Riyadi. Nggih mboten? Selamat Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Sampai-sampai umat Islam di Indonesia, wong Islam di Indonesia ngerti nenek minal aidin wal faizin artosipun napa? Mohon maaf lahir batin. Ngatos depan tempat les kula niku wong Kristen Jawa, sebelah timurnya Kristen Protestan. Niku basa Jawane mlipit banget niku. Kula ngantos gumun kok, ya wong Islam kok do ora ngerti basa, wong Kristen kok mlipit banget basane. Nggih Pak Rofi ngaturaken Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin wong Kristen, Bu. Ngertosi nek minal aidin wal faizin artosipun apa? Mohon maaf lahir batin.
Maka Muhammadiyah membuat tradisi baru dengan menambah taqabbalallahu minna wa minkum. Maka kita semuanya nek pas Idul Fitri, ibu-ibu, bapak-bapak, ajeng di silaturahim kalih sinten saudara, diucapkan dulu ini, ya taqabbalallahu minna wa minkum. Niki pun donga niki. Nek minal aidin wal faizin mboten donga. Niku namung slogan. Nggih. Ngertos slogan? NKRI harga mati. Jebule slogan tok niku nggih. Berantas korupsi. Wah, jebule jaksane enten emas 75 kilo, duit 300 miliar. Emang slogan. Nah, inilah Muhammadiyah kemudian mempopulerkan ucapan apa? Taqabbalallahu minna wa minkum. Dianggap pripun? Walah dianggap sing mboten karuan, aneh-aneh hae. Aeng-aeng ngene tingen ngadir so. Aeng-aeng wae. Paham nggih? Pertama napa wau? Kiblat. Kaping kalih salat Id di tanah lapang. Yang ketiga ucapan taqabbalallahu minna wa minkum. Yang keempat napa? Yang keempat yang kita rasakan sampai saat ini, pendidikan modern. Dengan Kiai Ahmad Dahlan memasukkan pendidikan agama Islam di sekolah umum. Itu yang mengawali adalah Kiai Dahlan. Zaman riyen nek ngaos kita ngaji, kemana ngajinya? Pondok. Kula nyuwun koreksi pun Pak Suwanta. Kan nek basa Jawa ini ngangsu kawruh nggih. Ngangsu niku nggih napa? Ember. Nggih timbo. Njuk jepuke toyone teng putih. Sumur. Kedah mlampah mboten? Nggih. Dados ngelmu niku diumpamakan air, airnya itu ada di sebuah sumber mata air, jodoh nggih cibuk nggih ember ngangsu digawa neng omah. Jadi orang-orang zaman dulu kalau ngaji ilmu agama ting pondok, pesantren, domondok. Lajeng Kiai Dahlan kemudian berpikiran, waduh, lah nek dong menuntut ilmu agama kok kudu nang pondok. Yuk kapan wong sing desa-desa kae do ngentuk ilmu agama. Lajeng Kiai Ahmad Dahlan berusaha baik, dan apa waktu itu ada pergerakan nasional Budi Utomo. Nggih, Budi Utomo ada salah satu pengurus Budi Utomo, dan Kiai Ahmad Dahlan dulu pengurus Budi Utomo. Menawarkan pada Kiai Dahlan, Kiai, itu sekolah-sekolah Belanda itu banyak yang sekolah para bangsawan dari keraton maupun para pejabat yang beragama Islam. Di sekolah Belanda itu tidak ada pendidikan agama Islam. Kalau Kiai Dahlan ngajar agama di sekolah Belanda, ngajar agama Islam kepada murid yang beragama Islam, dos pundi Kiai Dahlan mikir. Singkat cerita, Kiai Dahlan menyanggupi. Pripun Pak? Menyanggupi. Ya wis, akhirnya Kiai Ahmad Dahlan membuat perspektif baru. Seorang kiai memakai pakaian yang klimis, ngangge jarit kageh kados baju koko sing warna putih, berkacamata, jubah napa kados imamah nika sing putih diganti kados model blangkon khas Kiai Dahlan. Melipit sampai putra-putri beliau itu nganggep sampai pangling lah intinya. Bapak kok kados sinyolondo ngeten lho. Putrane Kiai Dahlan kok klimis banget. Akhirnya Kiai Dahlan keluar dari rumah, tindak ting sekolahan Belanda, dianggap kiai kafir. Cobi boten usah bayangke zaman semat, bayangkan kita sekarang. Misalnya panjenengan melihat saya pas dolan ting gereja, pripun curiga boten? Ki kok dolan nang gereja barang ki? Nah, Kiai Ahmad Dahlan kemudian tetap fokus
dan beliau memang dianggap sebagai kiai kafir. Dan ternyata orang yang sekolah di sekolah Belanda sudah berpandangan, wah iki sing arak mulangi mosok kiai ya. Kiai kui zaman dulu Pak Bu, kiai itu dianggapnya ceruwek, ambune kelembak menyan, ora tahu sikatan, kelemprot, napa boleh? Zaman riyen kan enten kayu siwak niku to. Langsung sholat, kayu siwak kuruk-kuruk, ora tahu sikatan gigi, tapi kayu siwak ngeten gembol rene. Nggih mboten. Karena sunnah dan sunnah seterusnya, tidak kontekstual ya bahasanya. Anggapannya luar biasa. Tapi Kiai Dahlan bisa mengubah paradigma tersebut. Sepulang dari ngajar sekolah, Kiai Ahmad Dahlan mengajak pada muridnya untuk beli kayu, membuat meja dan kursi, dibuat. Biasanya nek tempat ngaji niku entene belajar Al-Qur'an kan. Tapi boten, Kiai Dahlan mengajarkan matematika, bahasa Inggris, semua fisika, matematika dan seterusnya diajarkan oleh Kiai Dahlan. Dianggap Kristen alus, sampai-sampai ada seorang kiai dari Payaman, Magelang, tindak ting Jogja, memberikan nasihat kepada Kiai Dahlan, Kiai, jenengan niku buat madrasah, membuat tempat pendidikan agama, kok membuat pendidikan agama memakai modelnya orang kafir, meja niki wong kafir. Bayangke meja kagem sinau Bu, dianggap gen sinten wong kafir, meja, kursi, papan tulis, peta. Nggih, nyinaoni bahasa Inggris niku dianggap niru wong kafir. Tapi Kiai Dahlan tetap bersikukuh. Pertanyaan saya, sekolah di ting Indonesia sakniki, ting sekolah negeri mawon enten pelajaran agama Islam boten? Pondok-pondok zaman sekarang modern nganggih meja kursi napa lesian kados jenengan Bu? Meja kursi. Biyen dikuyo-kuyo luar biasa. Nggih, Kiai Dahlan tetap istiqomah, begitulah. Sami mepet niki. Ingkang yang kelima yaitu masalah zakat. Zaman riyen tiyang nek bayar zakat ting pundi? Kiai. Sing duwite akeh kiyaine. Maka di Indonesia itu ada dua tokoh pahlawan nasional semua. Kalau di kampung Kauman, di Kauman Jogja namanya Kiai Ahmad Dahlan. Kalau di daerah Sukabumi namanya Kiai Haji Anwar Sanusi. Pemikirannya modern beliau ini. Jadi mengubah iki nek zakatnya dibayar ke Pak Kiai. Yuk yang laporan Pak Kiainya bagaimana? Wantun apa boten nuntut Pak Kiai? Yuk dibagikan kepada siapa dan seterusnya. Maka Kiai Dahlan dengan wewenang beliau sebagai salah satu ketip niku pejabat di keraton. Beliau memulai dari kampung Kauman, ketika ada orang mau bayar zakat dijemput. Nek sekarang namanya pun apa? Amil, pengurus zakat. Dijemput. Okay? Ditasarufkan sesuai dengan golongan-golongan yang berhak menerima. Apa reaksinya? Poyoi meneh, ngibadah kok digawe birokrasi. Kok terlalu administratif? Pertanyaan saya, ditiru boten sakit niki? Cikal bakal amil zakat niku Muhammadiyah lho. Sakniki negara mawon sudah membuat namanya Basnas, leres nggih? NU Lazisnu, Muhammadiyah Lazismu, bermacam-macam lembaga amil zakat. Niku yang pertama kali di Indonesia tercatat di sejarah, yang mengawali adalah Kiai Dahlan dan para santrinya, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Nggih. Biyen dipoyoki, bahkan negara sekarang di Indonesia sudah dibuat undang-undang khusus tentang zakat. Cobi biyen dipoyoki, nggih, sakniki do nampa. Leres mboten? Wah, tak singkat iki.
Yang keenam, bulan ini namanya pergerakan dulu namanya PKO, Penolong Kesengsaraan Oemoem, ejaan Belanda. Mbok nikulo tasih ngagem ejaan Belanda. Nek ngantos garwane kula nanti dateng pasar ngadir sosok rada bingung, tulisane dejek ngeten. Jebule muni napa? Cecek ngono tulisane napa? TJEK, dejek ngeten. Iki apa tulisane ngoten? Jebule kan bahasa napa? Cecek ngeten nggih. Kejangkir, jejangkir gitu ya. PKU niku atasipun napa? Penolong Kesengsaraan Oemoem. Kiai Dahlan prihatin, Pak. Zaman semanten ketika orang sakit, dua tempat sing dijujuk. Pertama dukun, kaping kalih rumah sakit Londo, rumah sakit Kristen. Jangan ningali sejarah di Temanggung, pertama kali rumah sakit di Temanggung, rumah sakit apa? Rumah sakit apa? Ngestiwalu, iya. Menurut sejarah moga diralat nek saya keliru. Nah, bayangkan, coba bayangkan, wong Islami kuat, ibadahnya rutin, istiqomah luar biasa, yuk sakit dibeto ting rumah sakit Kristen. Sing nalkin sinten? Kinten siapa yang nalkin? Yang mau bimbing? La ilaha illallah Allah. Misalnya kita sinten? Inilah yang jadi prihatin dari Kiai Dahlan. Yang kedua, datang ke orang pinter, timbah dukun, diweit warna putih, kertas putih, ditulisi monggo kiye banyune dombe ping 79. Dijamin ini ya, dikasih raja. Enggak ada. Jadi di dalam Al-Quran disebutkan faidah maritu fahuwa yasfini. Ketika saya sakit sing nyembuhi sinten? Gusti Allah. Nek Muhammadiyah membuat rumah sakit untuk kesembuhan itu sebagai wasilah, ada obatnya. Tapi nek zaman dulu sederek-sederek kita ditulisi, Bu. Ditulisi ngantek ping 17 ngeten. Nggih, men apa mari penyakit, bayangkan sampai datang ke tempat klinik-klinik dan seterusnya. Maka Kiai Dahlan membuat rumah sakit menyelamatkan akidah umat Islam. Di samping itu untuk membendung kristenisasi. Penting saya tanyakan ke jenengan. Nek rumah sakit niku ada untungnya mboten? Ada mboten, Pak? Ada. Nek rumah sakit gen pemerintah RSUD Temanggung untung, dapat keuntungan. Keuntungannya balik ke pemerintah untuk tambahan pembangunan nasional. Leres. Nek rumah sakit gen Muhammadiyah ada keuntungannya, kembali ke Muhammadiyah untuk bantu Tengadirjo misalnya 10 juta, bantu di berbagai tempat untuk santunan anak yatim, fakir miskin, mengembangkan dakwah. Leres nggih. Lah nek rumah sakit Kristen enten untungnya. Kira-kira kita bisa jamin nggak nek mboten gawe kristenisasi, Pak? Kini enten sing damel Kristen ki wong mboten? Paham nggih? Maka saya pun ada mobil dakwah teng Ngadirjo, mau minta diantar ke rumah sakit. Tak takon di rumah sakit dhisik, kusik. Rumah sakit ngen mau sing caket mawon RSK. Apa sampai Tegel montor Muhammadiyah kok nang pelataran RSK kuwi. Pertama, ping pindhone ana apa-apane bapakne sampean. Njuk dilalai sakaratul maut nang kono. Njuk sing nalkin sapa? Nek ana suul khotimah bapakne sampean nyong sing kedosan lek. Ya wis tok rada ketan sithik ya tak tergeten. Paham nggih? Ini tauhid betul Kiai Dahlan begitu. Nggih. Gitu nggih. Dan sekarang bukan hanya rumah sakit, panti asuhan, layanan sosial. Panti asuhan di Indonesia milik pribumi yang pertama adalah Muhammadiyah.
Ngertos panti asuhan Muhammadiyah di Indonesia ada berapa sekarang? Nek sing ngertos tak paring hadiah. Ojo Google. Ada berapa? Tak jawab ya. Kurang lebih 12.000 sekian. Jal bayangke negara ora duwe sak monten, Bu. Cobi panti asuhan yatim milik Kabupaten Temanggung tim pundi tak takok jenengan. Ada ndak? Gen pemerintah. Sing gen pemerintah. Ndak ada. Dan Muhammadiyah nggih mengamalkan dari dulu PKU penolong kesengsaraan umum itu untuk fakir miskin, anak yatim dan orang sakit sampai sekarang. Berapa yang dikeluarkan Muhammadiyah per tahun? Dinten? Ada yang ngertos? 1,2 triliun, Bu. Dereng enten MBG, Pak. Dereng enten MBG. 1,2 triliun yang dikeluarkan Muhammadiyah, Pak, Bu. Nggih. Maka filosofi Jawa kuwi enten te Muhammadiyah. Sepi ing pamrih, rame ing gawe. Muhammadiyah banget. Ora kaken omon-omon saja. Sorry ye. Muhammadiyah begitu, ora kaken omong, tapi gelinak-gelenik ana tonjone. Sekarang kita lihat amal usaha Muhammadiyah nek dirupiahkan sing terhitung niki lebih dari 450 triliun niki sing terhitung. Kalau yang aset yang belum terhitung, wow iso 1000 triliun. Yang ketujuh, khutbah. Khutbah. Zaman riyen khutbah ngagem basa napa? Arab. Awit muqaddimah isi sampai penutup Arab kabeh. Kinten-kinten wong itu paham napa mboten? Ngertose malah donga, nggih. Enten napa bal-balan. Kula napa jajal. Enten cuplikan bal-balan Cristiano Ronaldo ngegolke tapi yang napa nggih? Yang naratornya itu pakai bahasa Arab. Yo tak dirungokke kali mbahne kula. Ya tetep muni amin. Padahal kayak ngomentari napa bal-balan. Ngertose bahasa Arab kuwi donga. Nggih mboten? Ngertos nek tulisan Arab kuwi Al-Qur'an padahal raja. Nah inilah kemudian Muhammadiyah mengawali dengan membuat muqaddimahnya tetap bahasa Arab, doanya tetap bahasa Arab, tapi isinya berbahasa Jawa riyen. Akhirnya berkembang menjadi bahasa Indonesia, bahasa Sunda dan seterusnya. Sakniki khutbah itu nggih bahasa Arab kabeh. Nopo bahasa Indonesia enten basa Jawa. Bahkan ono sing ngangge khutbah basa Jawa, basa Indonesia sampai bisa menghilangkan kepala seluruh jamaah sholat Jumat. Nggih mboten? Nek pas sholat Jumat kan do ningkluk kabeh, saka mburi ilang kabeh sirahe. Mergane do ngantuk kabeh. Bahasa guyon nggih. Jadi yang mempelopori khutbah pakai bahasa Indonesia. Yang ke-8 niki kepeloporan Muhammadiyah untuk tabligh keliling, Pak Bu. Tadi saya sampaikan nek riyen ngaji teng pundi? Pondok. Leres nggih? Ngangsu kawruh. Kiai Dahlan kemudian berpikirannya cerdas. Ki kapan nek misalnya orang mau ngaji harus ke pondok? Akhirnya Kiai Dahlan membuat kelompok tabligh. Kiai Dahlan ngajar ngaji di masjid-masjid, kampung-kampung, bahkan sampai Banyuwangi, sampai Pekalongan, sama semanten. Merelakan. Bagaimana reaksi ulama ketika semanten? Bagaimana reaksinya? Dianggap melecehkan ulama, dianggap melecehkan kiai, melecehkan Islam, dipoyoki dakwahe ngecer. Dakwah napa? Dipoyoki dakwah napa? Ngecer. Kiai kok ngecer? Kiai iki diparani, pertanyaane kula. Nggih. Sakniki organisasi pundi sing mboten enten tabligh akbar? Yo. Berarti Kiai Anwar Zahid niku kiai ngecer mboten? Ustadzah Mumpuni niku ngecer mboten?
Kula mriki saya ngadosa mriki ngecer mboten. Kiai dalan yang mempelopori, Pak. Ngantek diince mak dipateni barang. Tak dibuacuk sangoke celurit barang. Moro rene jalma moro jalma mati. Wani moro mati sampean. Luar biasa betul. Nggih, ini denging-denging. Yang ke-9 meh rampung Bu, meh 10 niki nggih nyuwun napa wekdal tambahan nih. Yang ke-9 pelopor panitia penyelenggaraan haji. Jadi naik haji zaman dulu itu mangkat dhewe, nggawa sego dhewe, nggawa lawuh dhewe, nggawa sangu dhewe, mboten enten panitia. Maka Kiai Ahmad Dahlan kemudian mempelopori ketika itu beserta para santrinya mempelopori dibentuk panitia apa? Panitia haji. Setelah dibentuk panitia haji berlangsung sampai Indonesia merdeka 17 Agustus 1945 dibentuklah di sidang PPKI yang kedua gitu, dibentuk kementerian-kementerian termasuk yang menjadi Menteri Agama di Indonesia yang pertama adalah Kiai Rashidi, HR Rashidi dari Kota Gede Jogja, kader Muhammadiyah, dipasrai penyelenggaraan ibadah haji. Muhammadiyah Pak si mempelopori, zaman itu masih ngeri, orang naik haji sendiri-sendiri. Yang terakhir, rampung berarti ini terakhir wong enten 10 kok. Sakniki kalender global. Muhammadiyah dianggap boten taat ulil amri. Jenengan ngertos ulil amri maknane napa? Napa mung pemerintah? Boten. Ulil amri niku maknane enten 8. Enten pinten? Enten pinten? 8. Maknanya, salah satu maknanya memang pemerintah, tetapi para ulama menyampaikan yang disebut ulil amri itu sinten? Ulama di dalam hal agama. Dan Muhammadiyah tidak melanggar ulil amri karena di pasal 29 ayat 1 UUD 1945 negara menjamin kemerdekaan tiap-tiap penduduk untuk melaksanakan agama dan kepercayaannya. Ora poso ya ora apa-apa, ora digecrek kalau pemerintah kok. Nggih mboten. Nggih. Kemarin 1 Muharram pemerintah beda enggak dengan kawan-kawan kita yang sana? Beda. Nyatane rada taat ulil amri. Nggih mboten. Jadi taat ulil amri nek taat jenengan ngeten. Nek ngeten berpikirannya begini. Kita kan nek Muhammadiyah enten majelis tarjih. Kawan-kawan kita di Nahdien ada lembaga Bahsul Masail dan mereka masing-masing organisasi punya ulama. Maka terkait agama ulil amrinya nggih ulama. Nggih, ulil amrinya ulama dan Muhammadiyah prihatin tentang penanggalan penentuan awal Ramadan kali Syawal. Akhirnya menyusun kalender hijrah global mengadopsi dari muktamar internasional. Boten gaweane Muhammadiyah lho. Muhammadiyah melaksanakan amanah dari muktamar internasional. Ojo disalahke Muhammadiyahnya. Jadi dari muktamar internasional itu dicetuskan penyatuan awal bulan Hijriah. Diharapkan bodone bareng reng, Idul Fitrine bareng reng, Idul Adha bareng reng. Pripun reaksinya? Nah niku dianggap boten taat ulil amri. Dianggap nyeleneh, enggak sesuai sunnah Nabi dan seterusnya. Padahal ini bukan semata-mata hasil Muhammadiyah ya, tetapi dari muktamar internasional sudah disepakati dari 126 ya, 126 ulama, lebih dari berapa persen? Lebih dari 2/3-nya sudah menyetujui. Ngeten. Nah, biasanya pertama ditolak, lebar ditolak, dituduh aneh, bar dituduh aneh diperdebatkan, wah luar biasa. Terus meneng-meneng do nganggo, nek pun meneng-meneng do nganggo dados standar, paham mboten polanya? Wong ini dianggap aneh, akhirnya dibuat standar.
Cobi nek misale sing dadi menteri agama ingkang dados presiden DPR wong Muhammadiyah kabeh. Yo membuat undang-undang presidennya, membuat undang-undang. Pokoknya bodo poso kali bodo besar Ramadan, pemerintah memutuskan mengadopsi kalender hijriyah global tunggal biar hemat 105 miliar kena ge fakir miskin. Ngiso ora ana sidang isbat kabeh. Pertanyaan iku lho, nek suatu saat kejadian ngoten, kanca-kancane dhewe iki arek do taat ulil amri mboten? Mboten. Iki masalah politik, Pak Bu, nggih. Paham niki? Jangan ngetos di terakhir, jangan ngetos Al-Biruni, seorang ilmuwan matematika, aljabar, ilmu hisab. Beliau menghitung jadwal sholat itu pakai matematika. Zaman riyen nek ajeng sholat duhur kudu nggawa tongkat ditancepake tenggen tanah lapang. Wow, iki wis pas mangsane iki. Iya nek panas, nek udan. Langsung Al-Biruni membuat hitungan dan pas hitungannya. Pripun ketika itu? Oh, dikuyo-kuyo, Pak. Hanya membuat jadwal sholat dan sesuai betul, dikuyo-kuyo, ora sesuai sunnah Nabi. Nabi gak menghitung waktu sholat. Nabi nancepke pakai apa? Tongkat. Pertanyaan saya, saat niki do nganggo ngajeng sholat duhur mangke Pak, Bu, nancepke tongkat ngajengan niki nopo ningali jadwal. Nah inilah perubahan sosial mesti diterima nanti. Mobilnya ngeten, dan kabar terakhir 82,9 anak muda di Indonesia mendukung yang dicetuskan oleh Muhammadiyah. Maka Muhammadiyah optimis 10 hingga 30 tahun yang akan datang orang Islam di Indonesia akan menggunakan kalender Hijriyah Global Tunggal yang dibuat oleh Muhammadiyah, yang bisa dilihat di bahasa Arab, bahasa Inggris, dan berbagai bahasa yang lain. Okay. Maka Muhammadiyah masih gunakan pasaran, Ahad Legi, Ahad Kliwon, dan seterusnya masih gunakan, karena nggak akan menghilangkan budaya yang baik bagi warga Indonesia, terutama di tanah Jawa masih gunakan pasaran. Okay. Pon, Wage, Kliwon, dan seterusnya. Demikian nyuwun ngapunten, nggih nyuwun ikhlas wekdal nggih. Karena ngeloncok wekdal kula Pak. Mohon ikhlasnya sedaya nggih. Demikian yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Apabila ada kekurangan kehilafan, nyuwun agung ing samudra pangsawa ingkang tanpa upami. Nasrun minallah wa fatun qarib wa basyiril mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.